Kunati apo, mga ramidak dak itibaro ng langit kembaro adaga. Manipatan to ang manipinsan dagiti manapasamak iti napalabas. Agrago ken agsar kayo iti agnanayon gapu iti parsuek. Mapanto iti rago ti baro a Jerusalem a parsuek. Naragsakto dagiti tattao na. Mapnoak tumet iti rago gapu iti Jerusalem ken kay iti tattao na. Awanton tagsangit sa jay. Awanton ti mawag iti tulong. Awanton ti matay maladaga. Madanon to ti tunggal maysa tinay kedeng a panagbiag na. May bilang nga ubing pay ti tao a makadanon iti sangagasot na tangwen. No damatay sakbay tinay kedeng a katidog ti biag na. May pakita a dinusak. Agbangon to dagiti tattao iti balbalayda. Iti susan to mismo tinangnaed. Dinto usaren iti sabali at tao. Agmuladan to ti ubas, ken isudan to ti uminom iti arak na. Dinto inumen iti sabali. Napauto ti biyag dagiti tattaok, akas iti kapuat iti kayo. Isudan to iti nang anay, nga agnaay kadagiti nagbanungunda. Agbaligid anto iti amin nga ramid da, katawan to ti didigra a sumangbay kay iti anak da. Bedisyonak to ida ken dagiti kapututan da iti amin a tiyempo. Sungbatak to ida uray madama paylaeng ngagkarkararag da. Agkakaarab to dagiti lobo ken dagiti urbon ti karnero. Mangan to ti leon iti garami akas iti baka. Santo na napeggad ti uleg. Awanton da nyaman a makadangran wenno dakes ijesyon a nasantuan a bantay ko. Ina
Akararag tayo, manakabalin ka na ayat unay nga Diyos sa maming ng langitan, agyaman kami ti baro nga agsapa nga inted mo kada kami o Apo. Ti baro abiyag iti daytoy nga agpaay kada kami tapno maited mi ti pudno nga panagdaydayaw ken panagyaman iti napateg anagan mo. Babaen ti sang kamaysa, panang sukimat mi manen dagiti panagyaman kada kami. Pakawanin na kami met gadigiti na basbasulan mi, tapno maikari ti panagbiag mi ken ka. Ngarod o Apo, ilukat mi dagiti puso mi ken ka, iso amin ken nga tapno agtaeng ka, ken idalan na kami kadi tapno agbaligi kami, kadagiti amin nga aramid mi. Magunod mi kuma dagiti panggep mo kada kami, para itinasansay at nga biyag, ken ti espiritum kaditi na may repet kada kami bayad, ti panagdaydayaw mi. Dawatin mi, itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Good morning! Yun. Ado ka na kayo tinamigat, Diyan na dumaan nga nakapamigat siguro, so nga nakapsot iti sungbat da. Madayaw ti Apo ti presensya ti sumagtukal may sa kada tayo dito'y santuaryo nakakapsat. Wow! Talaga nga umad-ado tayo umad-ado. Madayaw ti Diyos. Noon, itay na flash kuno na focus dagiti kongregasyon itatang aldaw makita yo kakabsat da kayo nga dayto online nga umad-adon dagiti adda dito nagtiglesya. Kaya no, palakpakan tayo manapo Dios. Apay di ka kadi umapal kabsat nga dadita. O nagtibalay mo, no, nagtikwartom. Ituloy na kang awisen nga, may kakadoon na kami, dito yung nagti-santuaryo. Agsubli tayo, dito yung nagtiglesya. Nagdaydayaw, titong unggal aldaw ti Domingo. Ken, agyaman na kada kayo, na kayo asimong bat iti awis. Nga, agsubli tayo, dito yung santuaryo, iti panagdaydayaw. Bigbigan tayo an ni Apo Dios ket adda iti so amin a lugar nga no agdaydayaw tayo ket adda tayo ti nagtipagtangan tayo no adda tayo nagti kwarto tayo. Bigbigan tayo nga ni Apo Dios adda kadwam dita ita. Ken kadwa tayo iti sa dinuman. Ngem na pinpintas no dayjay balakad ti nagsurat ti Hebreo ket suruten tayo. Nga saan tayo nga liwliwayan ti panagtitipon tayo. Let us not forsake our gathering together. Napintas nga makadwada kayo iti panagdaydayaw. Dito'y uneg ti santuaryo. Ni Kuya June kunana napintas di nga iti don't prayer. Apay, kasi kalpasan ti don't prayer kada fellowship. We have a table fellowship. Ngano sadyay, adu dagiti informal nga meetings.
At dati kita yung mapagnunumuhan, nga ito nung udumanon ti council meeting kat no irwar dagi nga topiko wano dagi nga pagsasartaan hantun nga anya nga narigat nga aprobaran apay ijay pala informal fellowship jala misaan na urnusen aminen nga plano formal approval laengen iti aramiden ja council meeting. Kas din nagpintas no adda dagiti kas di nga agundaway tayo. Ket kalpasan mo ti Ilocano service kakabsat addamat kas dihay agundaway tayo. Kalpasan ti Ilocano service addamat table fellowship tayo. Ijay Holy Club. Pag sinsinukat ko kanayon, John Wesley kan Holy Club. John Wesley ti studio tayo. Jay Holy Club. Kan kalpasan na iso ti Sunday School. Gapuna, si kakabsat nga da iti kwarto mita wano pagtangamita, awisin ka, umay kan, agsublikan, kadwaan na kami, ito nagtiglesya. At dati kiti sa magmamanong announcements kakabsat, inton Sabado, maangay ti Disciple Makers Congress, wano, Disciple Makers Conference, dito'y iglesia tayo. Alas 8, dapat adatay kumadituyin ng runa kadagiti leaders tayo. Kandagiti kayat na iti maki-involve iti misyon kan panagdisipulo. We will be tackling on disciple making. Pagsasaratan tayo ti may papan iti disciple making, panagdisipulo. Dahito proyekto iti distrito tayo, district witness, gapuna maawis kayo amin, o da wayayo, awisan kayong may dito i-NACS, tap na ramidan tayo, agatender tayo iti dahito nga Disciple Makers Conference. May kadwa kakabsat, umadanin iti Pasko, ngam sakbay na dayjay, iso iti Thanksgiving Sunday tayo. Intun Domingo, joint worship iti Ilocano ken traditional service. Apay nga Ilocano ken traditional service lang. Ngamin iti malam kakabsat, anniversary iti Aldersgate. Gapuna, kunada, nga rambakan dati anniversary at Aldersgate, ket adda service da iti malam. Ngamin tun Domingo, joint worship service da ito iti Ilocano kon traditional. Alas 9:30. Gapuna maawis kayo, da ito iti Thanksgiving Sunday tayo. Kas maysa, may maysa nga iglesia. Ti-NACS UMC kakabsat, saan nga talo ti kongregasyon na. NACS UMC doesn't have 3 congregations. We only have 1 congregation. But we have 4 services. Anya da yung pat nga services tayo. Ilocano, traditional, contemporary, ken midweek service. We are one family. May maysa tayo a pamilya. May maysa tayo a kongregasyon. May maysa tayo nga iglesia. Naira na lang nga adda dagiti na dumaduma a services tayo to cater the needs of the different people in the church. Nga madama dagiti gundaway nga agkakuyog tayo kakadwa tayo ti panagdaydayaw. There are instances that we join together as one family, as one congregation in a worship service. May isa dagitoy kay iti manmano agundaway nga titipon tayo. Into no may nga Domingo ulitek alas 9:30 itagsapa joint worship iti Ilocano ken traditional worship services. Kasrambakan tayo ti Thanksgiving Sunday. Ti speaker tayo ket ni dati nga DS ngay tatay so ti Central Conference Treasurer tayo,
Rubinel Estrella. Naruwa makitinagan ng abebeng eh. Ni D.S. Rubinel Estrella. Iso ti preacher tayo ton Domingo. Ken, adamat Thanksgiving special offering tayo. Anya, di kitiban ba nag-akayat yung kapagyamanan? Itatapay lang iyon unang ay bagan, sabsamali sabali nga wagas ni Thanksgiving offering tayo, ada envelope, kadyan ti envelope, ada may isa nga basit nga thank you card or Thanksgiving card. Isurat yun di jay, agyaman apo, gapu kadagitoy. What are the things that you are thankful of? Anya itiban ba nag-apagyamanan nyo? Anya itiban ba nag-apagyamanan nyo? Isurat yun di jay. Ken, inton ipan nyo da jay special Thanksgiving offering you, special offering you, ikabil nyo dyan ti box, sabalin tumatipay kabila nyo da jay card. Ken, nung mabalbalin, isurat nyo tinagan nyo. Apay, kakabsat, sa gaysa nga basbasaak da gijay. And napintas no, kadoan kayo. And it would be good if I join you as you thank God for His manifold blessings. In my personal prayers, I will join you in thanking God for those. Ken, tapno masukatan mo tin tinagyan na dyan prayer box ko. Amo yung tinagyan dyan prayer box ko. Puro prayer requests. At dati kiti prayer request tayo, manipo diti online services tayo. Lunes, hanggang Domingo, kitkitaag na gaya, basubasa na gijay, ilistak na gaya prayer request nga dajay. Ikabil ko dyan box ko, nung dadya opisina, alaag na gijay, kat isagay sa ikarkararaga kida. Dati prayer box. Napintas no, uri ti may sa nga Domingo laeng kat nga prayer request na gyanan, no di ka di Thanksgiving cards or thank you cards. Dati prayer box ko. Tapno, ti dahito alawas, it would be a thank you God week. So, let us be excited for that. May katlo. Agyaman tayo ta, manipod iti daytoy Domingo, sapay ta di Domingo daytoy, adda offertory music tayo. It's either pamilya o no individual nga maawis nga mangidaton iti kanta o no panagtugtog, panagtukar. So, during kabayatan to offering, makangag tayo ti may sa asagot a kanta. So, karitin kayo, agsagana kayon, agpractice kayon, talaga nga i-assign kayo, napimpitas na ag-volunteer kayo. Ibagayo ka ni Marlene, kanate Neri, nate Selma, ibagayo kanyak, tapno i-schedule da kayo. Happy birthday! Siya sino na kitag kasangay ti dahito'y alawas. Na kita'y kakabsat, da Princess Claire Ancheta, Ariel Ancheta, Joan De Leon, Marcelina Sarmiento, Yvette Joy Cervantes, Jonathan Dave Zinambal, Jacqueline Ferrer, o si Jackie, Liz Mariano, Lucris Valenzuela, Isabelita Orpiada, Socorro Boras, Hannah Grace Rodrigueza, Mariel El Sisura, Sofia Jade Setay, Violeta Costan. Ken kalagiti adapay iti pagtatanganda, isuda kada kayo nga saan mi anak inaganan. Happy birthday kada kayo. Adda ka nag-birthday nga kakabsat tayo nga da dito ita. Uray no saan kayo nga naganan nga magkasangay kayo ti daytoy alawas. Mabaling ka din umay kayo dito sangwanan. Tapno may kararagan da kayo.
Ada ka di birthday celebrators tayo dito ita? Awan? Ti kararag ko kada para kaligiti birthday celebrators ket sapay tati apoy paay nati special a parabor kada kwada. Kada kayo kasrambakan nyo ti panagkasangayo. Kasama kay ti mangangay iti anniversary ti kalaysada. Happy birthday and God bless. Denggan tayo nga ro ti panakibasa ti nasantuan a kasuratan. Ti may kaduwa nga Tesalonica Kapitulo 3, versikulo 6, inggana sa 13. Kastoy iti kunana. Kakabsat itinagan ni Apo Jesucristo, imbilin mi kada kayo nga agdawen nyo dagiti amin ang anasadot a kakabsat. Adimang tupal kadagiti imbalbalakad mi kakadwada. Pag-amunyo unay aribengyo at tuladen iti inaramid mi. Saan na kami anasadot, idi ada kami iti danayo. Awan ti inawat mi atulong adi mi binayadan. Ngem nagtrabaho ken nagbanog kami ket di. Nagtrabaho kami iti aldaw ken rabii. Tapno di kam agbalin nga pakadagsenan iti uray sa sino man kada kayo. Inaramid mi daytoy agpagtuladan nyo saan nagaputa awan iti kalintig na kami o dumawat iti masapol mi no diket pagtuladan niyo. Bayati kaadan mi iti denayo. Imbagbagamin iti kada kayo, ti saan nga agtrabaho, saan apakpakanan. Kunami daytoy ta nadagami nga adda kano sumang-sumang anasadot kada kayo. Awan kano iti enaramid na, no di laeng bumibiyang iti aramid ti sabali a tao. Itinaga ni Apo Jesucristo, imbilin mi kadagitoy at tattao, ken balaagan mi ida nga agbiagda, kas maiparbeng ken mangenda iti panagbiagda. Ngem da kayo kakabsat, masapol adi kayo mauma nga aramid iti naimbag. Tisao ti Apo. Agyaman tayo iti Dios. Ti silaw ti dalan ko ken lawag ti panagan. Ti silaw ti dalan ko ken lawag ti panagan. Ti Ebanghelyo segun ken San Lucas. Pagsasaritaan idi ti sumagmamano kaligiti tattao ti kinapintas ti templo. Gapu kaligiti agkakapateg abat bato ken sagsagot anay daton iti Dios. Makitayo amin dagitoy kinuna ni Jesus. Dumteng to ti tiyempo nga wanto ti uray may sa abato ditoy amabati iti ayan na. Marbadan to amin. Maestro, sinaludsod da ka ni Jesus. Kaanon to mapasamak daytoy? Kananyan to ti pakakitaan adimtengan ti tiyempo apan nakaaramid na. Aganad kayo ket saan kayo panlilaw kinuna ni Jesus. Adun to di kitumay ken aramaten da tinagan ko akon kunada siya ti Kristo ken asidegen ti tiyempo. Ngem diyo patpatyan nida di kayag buteng no madamag yung adda dagiti gubat ken riribok. Masapol ang mapasama ko muna dagitoy ngem di na kayat asawen nga asidegen ti panungpalan. Kinuna na pay, aggugubat to dagiti nasasyon, agririnaot to dagiti pagarian, adan to dagiti nakamamak aging gined, panagbisin kan angol kadagiti na dumaduma adiso, ket iti tangatang agparang to dagiti nakabutbuteng nga banag, ken nakaskas daw a pagilasinan. Ngem sakbay ang mapasamak dagitoy, tiliwan na kayto dagiti tattao ket idadanes na kayo. May darom kayto ket mausig kayto iti uneg dagiti sinagoga ket maibalod kayto. Gapu kanyak
may saklang ka ito kay iti ar-ari ka nagtuturay. Dahil tanto di gundaway yung mga ipakamoy tinaimbaga damag. Imula yu iti panunot yu. Di yu pagdanagan no nyan tuti isumbat yu. Tasyak tumatlaang timangtad kada kayo kaligit sa o kan sirib adin tumasupyat wano masumbatan dagiti kabuseryo. Yawat da kayto dagiti naganak kada kayo dagiti kakabsat yu, dagiti kakabagyan yu, dagiti kagayam yu. Papatayan dan to ti sumagmamano kada kayo. Guraan da kayto dagiti amin at tao gapu kanyak. Nga mawanto ti uray may salaang abuok amapukaw iti ulo yu. Baban iti panangipturyo, may salakan yun to, dagiti bagbagiyo. Kakabsat, ti Ebanghelyo, ti Apo. Madayaw ka o Apo Heso Kristo. Ti saom, ti silaw, ti dalan ko, ken lawag, ti panan. Ti saom, ti silaw, ti dalan ko, ken lawag, ti panan. Kakabsat, iti daytoy a Domingo manggantayo ti kanta ti Ilocano Choir.
Thank you, choir. Kakabsat, damula dayjay. Kunami di Domingo, agpraktis tayo ito no Domingo. Awisin na kayo kakabsat, nga maki-join iti choir, kita nyo mo ni man kami. Numabalbaling kumakahanak kumapagkantakot. Ngamni taltalo kami tatay nga male voice, we need male voices. Masapul da kayo kakabsat. Gapuna, kabsat, sika nga dahi ti pagtangan ita, no amom tagkanta, no membro ka dati ti koro, wano kayat mo tagmembro ti choir, maawis ka met, umay ka dito'y, agkakadwa tayo. Kan ka na kayo nga dati pagtutugawan na. Kita nyo kaya soprano kat hanga niya nga mangagta manmanuda. Di alto kat oray no manmanuda ng posteda Nga magyaman tayo taadak nang rugin nga ma-organize iti koro tayo. Be thou my vision, O Lord of my heart. Kung nati imno, kung nati piyesa, be thou my vision, O Lord of my heart. And my vision, saan lang nga ni Apo Diyos, iti vision ko ita. No kaya iti vision ko para ti iglesia tayo kat umuna, mapuno tayo ti sanktuaryo. Oray Ilocano service kumakit mapuno ti sanktuaryo. San lang nga dagiti talo nga rose ti adda tao na. No dagiti inam nga rose kumakit puno ti tao. May kadwa, amin nga agatendar iti panagdaydayaw ket pudno nagdayaw day ti Apo. Ti Espiritu kan kinapudno. May katlo, madan tayo tinapinta sa koro. Tapno, maalukoy tayo nga pudno nga agdayaw kanapo Dios. Nagpintas ko man no, ti choir ket saan lang nga may isang pianista ti mga kumpanyar, no di kedi orkestra. Gamante nga marami dahil dyan, no manmano ti bilang ti choir. Gapuna, awisan kayo. Umuna, awisan kayo nga, mga awis kayo di kakadwayo, gagayam yu, handa mga mawatan ti Ilocano, okay lang. Uray ta, timat sermon ko, trilingual, Ilocano, Tagalog, English, ipakaawat na po Diyos kadakwada. Tinapatag kaada, nga sumrek daw ito nagtiglesia. Ti templo ken ni Jesus. The temple and Jesus. The temple and Jesus.
Kakabsat, tinasyon nga Israel, napatagkadakwada ti templo ni Yahweh. To the people of Israel, the temple of Yahweh is so important. Apay, adda iti papatyenda nga iti uneg ti templo agnaed sa jay ti Dios. God resides in the temple. Gapuna masapul mapasimpama puno maurnos ken mapapintas ti templo. Muna, nagdaydayaw daw ito ti tabernakulo. Iti tolda, iti disyerto. Ngamidin nga na-organize na, nagbalinda amay sa anasyon, may sa anabilag anasyon, babanti pa ng idaulo ni Ari Saul ken nang naruna ken ni Ari David. Ni David, pinanggap na ti mangipatakder iti maysa a templo agpaay ka na po Diyos. Ngam ni Yahweh kunana, saan asika ti napilik ang mangipatakder iti taeng ko? Saan asika ti napilik ang bangon iti balay ko? Ti anak mo. And King Solomon was the one chosen by God to build the temple. Ti templo a binangon ni Solomon katakapinpintas. Nagpintas. Inbilin ni Apo Dios, inbilin ni Yahweh, no kasano ti panakabangon na. Ti size na, no mano nga cubic feet, uno cubic meter, kasano kangato na, kalawa na, katidog na, no anya nagiti masapul nga ikabilda akay kayo lumber agrama nagiti agkakangina abat bato. Pati nagiti muebles na kadagiti alikaman na tuneg. Nagiti kortina na. Imbilin amin ni Yahweh no kasano ti panakaramid na. Ket iti analpas anabangon ti templo. Na ibilang da ito'y maysa kay iti kapintasan ang nabangon na templo iti sangalubungan. It is one of the best temple ever built. Kapintasan a templo ang nabangon. Amin na nagtrabaho, amin na gamit, na idato na aming kanang po Diyos. Ni Yahweh, agnaed sa ijay. God resides in the temple. Gapuna, amin asumrag iti templo, kat masapol, anasantuan. Dagiti anda nga sumrag ti templo, masapol, anasantuan. Saan arumbeng asumrek iti nagtitemplo dagiti narugit iti puso da. No mapandew to nagtitemplo sumrek datap no agidaton da iti daton agpaay ti panakapakawan ti basbasol da. They enter the temple, whenever they enter the temple and with them are their sin offerings. Tapno inton sumrek dati templo, adda daton da tapno mapakawan, maugasan dati basbasan da. Again, apay, all because of their belief that in the temple, God resides. Idiyaw nagtitemplo, ti Apo, agnanaid sa jay. Dahito'y tinagapuan na, dahil may sa nga introit, wano ababa akanta ko na. The Lord is in His holy temple. Let all the earth keep silence before Him.
Keep silence, keep silence, keep silence before Him. The Lord is in His holy temple. Let all the earth keep silence before Him. Silence here means be still, meditate, listen to His word, listen to His message. Be holy before Him. For God is in His temple. Dito'y mo tinagapuan na, dahil kapanunutan tayo, iti panagdaydayaw nga. Ti iglesia, ti sanktuaryo, ket iso ti balay na po Dios. Ti sanktuaryo, iso ti balay na po Dios. Ket iti altar, iso ti sakaanan, iti trono ti Dios. The altar is the footstool of the throne of God. Gapuna, saan nga asi-asi ti mapan iti altar? Kanaan nga tila mabalin hanga tilaan niya ti ikabkabil dyan ti altar. Pasaday dyan ti panagraem tayo, panagdayaw tayo kan na po Diyos. Di nyo ba napansin nga no mapan sindian dagiti kandela ket adda iti panagbaw? Wano siyak no mapangko ukraden di Biblia ket adda agbaw kami ngumuna. Dagiti panagbaw ket simbolo ti panagpakumbaba, panagdayaw iti Dios. Agsipud ta again ti kapanunutan ket iti altar iso iti sakaanan iti trono ti Dios. The altar is the footstool of the throne of God. Di yung mapansin nga dagiti offerings tayo sakbay nga may datagday ti altar ket kaaduan nga ti kararag ko ket santificarem kadi dagitoy. Pasantuem kadi dagitoy asagot tapno may karida a may datag iti sangwanam. Nagapu amin dagitoy kapanunutan. Iti kapanunutan dagiti Israelita at ti templo, ti sanktuaryo ket taeng balay na po Dios. Ngam daytoy at templo nga inaramid binangon ni Solomon ket narakrak. Idi nga naabak dahi ti gubatan. Sinakop iti Assyria, sinakop iti Babylonia, naabak dahi ti gubatan ket naperdi ti templo. Tapno adda babaen iti panangidaulo ni Esdras ken ni Nehemias. Imo na nga binangon da iti bakod ken binangon da na rebuild iti sanctuaryo. The rebuilding of the temple. Ngem saan nga niya ang nabangon hanga nalpas daytoy rebuild na. Ti panakabangon ti templo ket idi nga tinapinpintas pay a templo ket dayjay templo binangon ni Herodes. Herod's temple. No kasano kinapintas di templo binangon ni Solomon, adayo na pinpintas dayjay binangon ni Herodes. Tapno ni Jesus kinana iti leksyon tayo. Makita tayo dagito nagkapintas abat bato nga naaramat ti dayto nga templo. Dagiti adalan ko nata, wala po. Nung maimatangan mi ti kinapintas ti templo, makita mi awan iti kapada na. So, verse 5, pagsasaritahan ni diti sumagmamano kayo iti tataw, ti kinapintas ti templo. Ken gapu kadagiti agkakapateg abat bato, ken sagsagot amay dato ni ti Dios. Kuna ni Jesus, makita yung nga nagpintas, di mo.
When apo ko na dagiti tataw grama iti adalan ngem dumteng tuti aldaw amarbada ita nga templo. There will come a time that this temple will be in ruin. Will be in ruin. Will be destroyed. Dumteng to ti kanito amarbada ita a templo. Nasdao dagiti tao. Kasano da nga tanga rebaan da ito kat nagpintas, nagbakid. How will they destroy this temple? It's so beautiful and it's so strong. Ngam napasamak da ita, idi nga sinakop ida, ti Imperyo ti Roma. Idi sinakop ida ti Imperyo ti Roma, may salaeng apader ti nabati. Dahita apader anabati kat aging ga ita si tatakderpay. Dahito itaw awagan dahita ti the Wailing Wall. Dahito iti pader nga dagiti devout wano deboto nga Hudyo mapanda sa jay igananda day jay pader kat di jay nga karkararag daken Yahweh. The Wailing Wall, apay nga Wailing Wall, apay nga padera pagdungawan agsipud ta sa jay dagiti Israelita ken uray dagiti pilgrims dagiti Kristiyano nga mapanijay Israel dijay agkararagda agdungaw da pay ken Yahweh. Kay Jun nakita mo na yung nakapunta ka na sa Wailing Wall, right? Yes. Sino tinakapandijayan kakabsat? Balaksid kong Kuya Jun. Ikararag tayo ta uray da tayo makapantay tumit. Tapno ko na tayo san lang arapaapan da jay sana all. No digiti ko na tayo sana all gaputa amin tayo uno kaduan kada tayo makapanmot sa jay. Narabada ito nga templo. Narabada ito nga templo. Saan lang kada ito eh? Ni Jesus in padtuna nga marabada ita nga templo, ngam adda na sapay sa bali nga inbagana kay iti adalan. Anya ti kunana. Marbanto da itoy. Marbanto amin. Ngam di kita adalan sinalsod da kan Jesus. Kaanon tong mapasamak da itoy. Kaanon tong mapasamak da itoy. Anya to ti pakakitahan na dimtengan ti tiyempo ti panakaramid na. Dagiti adalan, ti adda ti panunod daket no marbal na di templo ison ti kagibusanan. If the temple is destroyed, that will be the end of the world. Gapuna iti adalan sinalsod da kaanon to ang mapasamak dayta. They were not actually asking when will the temple be destroyed. No digiti ti salsod da kaanon to ti kagibusanan? When will be the end of the world? When will be the end of the age? Sinong bata ni Dan Jesus? Anyatin sungbat na. Kinunana kadakwada. Adunto dagiti umay kataramatan da tinagan ko kung kunada siyak ti Kristo ken asidegen ti tiyempo. Ngam di yu patyan ita. Di kaya agputang nung madamag yung ada dagiti gubahat kan riribok masapo lang mapasama ko muna dagito ingam di na kayat asawen nga si daganti panungpalan. Agugubat to dagiti nasyon ti may sa pagarian rauten nanto ti may sa pagarian. Adun to dagiti rigrigat ngam saan pay nga iso dayta ti kagibusanan. Parigatan da kayto, tiliwan da kayto, ibalo da kayto, lapdan da kayto, ngagsao, may papan kanyak, may papan iti Dios. Ngam ni Jesus kinunana, saan pa'y nga dayta ti kagibusanan. Iti sa bali apaset ti Ebanghelyo, saritain na nga, dagitoy nga inbaga ni Jesus, when saan pa'y nga dayta ti kagibusanan ngem dayta ti pagilasinan nga umasidagen.
Dayta ti pagilasinan nga umasidagan. Those are just signs that the end is near. It is not yet the end, but signs that the end is near. Ni Jesus kinunana, guraan da kayo to, dagiti ado, agrama, dagiti pas ti pamilyayo. Nga madabalakad na kagiti disipulos na. Kunana, babanti panagiptoryo, may salakan yun to, dagiti bagbagiyo. Parigatan na kayo to, dagiti tattao. Guraan da kayo to. Oray, dagiti pas ti pamilyayo, guraan da kayo to. Gapo kanya. Ngayon, saan kayo mawanan itinamnama? Saan kayo nga maladingitan? Apay. Uray no niyan to taramidan nyo. No makaibtor kayo, may salakan yun to, dagiti bagbagiyo. You will be saved. You will be saved. Jak malapdan ti hanga bumaba. Uray na medyo nasakit dahil ito'y gout ko. Kabsat. When? Saan nga isot kagibusanan? Ngam ipakita na ipalagip na kada tayo. Nga umasidagan, ti saludsod ko kada kayo. Asidagan, ti iyo may manan ti Apo. May sakan to kadi kadagijay, nga kinuna ni Jesus, nga maispal. May sakan to kadi kadagijay, nga kinuna ni Jesus, nga saan nga man ano, at danagiti daduma nga gaputa at dadagiti nang babalaw kadakwada at dadagiti nang dilaw kadakwada wano at dadagiti nagsao iti saan da nga nagustuhan naayatan si Mardengdan nagpunto da nadyamutan ti Rugina nga sanda nga sumurek iti iglesia. Unan, umalis da iti iglesia. Kasla ti pagarup da, ijay umalisan da awan ti kasjay. Kakabsat, uray sa dino iglesia ti papanam. At daken adan tulat ti kasjay. Apay, agsipod ta awan iti perpekto nga iglesia. Awan iti perpekto nga iglesia. At dalig iti daduma. Kunada, diya magustuhan diya pastor. Mapana diya kastoy nga kapilya. Kakabsat, awan ti perpekto nga pastor. At dakin na dantulat na pagkurangan na. Una daduma, nyama dagi diya nga miyembro. Nyama dagi ti kamkamang da ito nga iglesia. Kakabsat, awan iti perpekto nga miyembro. Uray sa dino nga iglesia ti papanam adanto na takas jay. Di sermon ko ti traditional service iti Children's Sunday kinunak. Anya kadi ti pamatiyo. Childish no childlike. Nagiti managpunto, ti pamatida, inuubing, childish, sa nga childlike.
tirigat na, mamin ano tayo nga manggagan, mamin ano tayo nga maisuron nga, masapol tayo tagibtor, masapol tayo ti nabilag, wan masapol madantay ti nabilag apamati. Tapno uray no nyaman ti mapasamak iti unagtigla siya, anyaman ti umay kada tayo, uray no guraan man tayo na dayman ti pamilya, gapo ti pamati tayo, kat adatay tulata as iti bigker. Adatay tulata iti sidong ti Dios. Nga, naksanggasat na. Adulat tamad dagiti. Saanin nga sumrek ti iglesia, apay, nagpunto. Ni ngaming kastoy, dihan na nagustuhan di kinuna ni kastoy. Adapay di maysa. Hangami nga pinakumunyon ni pastor, itata hanga simrek hanga imayen. Nagsakit. Hanga binisita ni pastor. Communion Sunday pa mo, hanga pinakumunyon ni pastor. Nagsakit, natan, hanan ng umayon. Ti Apo, kinunana, marbanto ti templo, amin dagiti kitkitain tayo, kadagiti sadagan tayo, nga kunatayo nga saan nga marbanto amin dagiti. Uray dayjay kuna tayo nga nabilag asandalan tayo. Dayjay tao nga kitkitan tayo nga no isut-surutan tayo kitan tayo talaga nga sa anak tupulos nga kamali agsipo tayo sut-surutek isut kita marbanto matnagto matukol to. Ngem, no dumteng dagi ang kanito, no agtalinad tayo kan Kristo, no ti pamati tayo kat saan pulos nga matukol, haan nga kilo, ni Jesus kinana, dumteng tumandag kita, nga maispal kanto, you will be saved. Anya nga ti mapasamak to. No, nagtalid tayong anatibker na bilag. Anya ti mapasamak. Makita tayo to, maimatangan tayo to, dahil ibagbaga iti awis o na ayam ti panagdayaw tayo. Anya ti kunati ayam ti panagdayaw. The wolf lives with the lamb. The panther lies down with the young goat. Dagiti leon, agarab danto. Agkaid danto, dayjay leon, ken it karnero. Dagiti uleg, sandanto pulos. Ako magat. Anyat ket nasawan, there will be peace. No, agtalinad tayo ken Kristo. Nga saan tayo nga sumurot amarba. No dayjay nga pagsadsadagan tayo ket narba. We will enjoy the peace, the lasting peace that God has promised. That God has promised. As stated in the book of Isaiah in our call to worship. And when Christ will finally come, finally dumteng ni Kristo. Anyan ang nagpintas. Intun makita na ka. Nakatakder. Apay. Agsipod ta di ka pulos. Di ka pulos. Asimuko. Di ka pulos. Nagpunto. Di ka pulos. Nga. Simina. Iti pamati kan kwa na.
whatever trouble, anyaman at trahedya, anyaman abagyo tumaykan ka, ti kararag ko, sapay, ta nakatakder kalata. Sapay ta nakatakder kalata. Gurain da kamanti sa ngalubungan. Gapu, iti pamatim, ti kararag ko, sapay, ta nakatakder kantulat ta. Ni Kristo, tulungan na ka kumangrot. Tapno mabalin mo ti tumakder, anyaman ti mapasama. May Christ help you that you may be able to stand firm, whatever may happen. Naimbag agsapa ka di taming kakabsat. Ti Apo, agtuloy ko mga mada, kada kayo. Amen. Panangipay kadagiti agpagulo a karkari sagsagot ken pagyaman. Dato na kanta from De La Cruz family.
Nuti panagbiag manawagan ka, keta panunod riribuken na ka. Lagi penti para borjus inted na, atong ayatim pa ay naken ka. Iayat na inkabidangen, Diyos lumunain kakitaen. Iayat na inkabidangen, lakeladong munain kakitaen. Nunadagsen unay naitawid mo, nabantuti karga binaklay mo. Lagi pemayan na kay mapukaw tu, day tanana kedrag sa sumuka tu. Iayat na inkabilangen, Diyos lumunain kakitaen. Iayat na inkabilangen, lakeladong munain kakitaen. Nudagiti kayem mo na maknamda, panunutem ka iti Kristo ken ka. Lagi penayat na maliliwat ka, ijay langit lupa awan sernina. Iayat na inkabilangen, Diyos lumunain kakitaen. Iayat na inkabilangen, lakeladong munain kakitaen. Iti da ito yung kantot panagkararag kakabsat. Iraman tayo ti kararag tayo ni kabsat nga Adelina Roman. Adan iso na ti pancreatic cancer. Ket agandergo iti may kadwa nga chemotherapy na. Agraman mo dagiti kakabsat tayo suda masakit. Kaya dagiti agdaldalan iti panubok iti biyag ita. Agkararag tayo. O Diyos, Apo kung manubot mi. Muna iti amin, O Apo, dawaten mi. Sapay tamay ayo ka kay iti sagot mi, kay daton mi. Kas na idatag dati ang altar mo, O Apo.
Dawat ko ken ka. Sapay ta, agtultuloy ka di ang mapasanto na ito'y adaton. Agtultuloy ka di ang masantifikar na ito'y asagsangot. Aramatam ka na ito'y apo, agpaay ti pa na kayo waragawag pa iti banghelyom, kay tadado pa lugar. Aramatam na ito'y asagot tapno, at adu ka di pa iti matulungan. Isuda ang ngagkasapulan. Tida ito'y kanito o Diyos, at to'y kita anak mo, si papakumbabada nakaparintuman, nakatakder ken nakatugaw. Agrama na kita iti online worship services. Apo Diyos, imatangam kad ida, nanggam kad ida iti kararag kan daw dawat da ken ka. Kadagiti kasapulan ti panakaagas o apo. Ti daytoy kanito. Dawate ka di agtignay ka. Agtignay ka. Move, O Father, O Jesus. Move, O Holy Spirit. And let your healing flow to your people right now. Mariknada kan maawat na kumawapo ti panakaagas. Nang runa iraman mi ti kararag mi ni kabsat nga Adelina Roman. Isungadaan iti kanser ti pancreas. Agtignay ka iti bagina. We cancel this pancreatic cancer. Kat ita akan ito maawat ako at panakaagas na. Ipaay mo matuapo ti kasapulan na. Ti finansya. Agraman ti suporta ti pamilya na. Kadagiti gagayem na. Kastang mataramidam kayo ito kanak mo wapo. Release your healing and your blessing to them. Release your love that they may be felt by your people right now. O Diyos, agyaman kami. Tasikati Diyos, akanay na si didengeg iti karkararag ken ar-araraw mi. Iti daytoy kanito wapo. Denggemet ti kararag daytoy anak mo ay kay iti pamilyada. Dagiti patpatigda. Benisyon namida. Benisyon namat ti iglesia. Tinax United Methodist Church. Dagiti amin kamkamang na. Manipod na kaubigan naging kataengan. Dagiti kamkamang ti konseho iti iglesia. Ni kabsat adjun kas chairperson kadagiti amin a kamkamang iti konseho. Tulungan ida. Medisyonam dagiti pasat ti ministerial team kan staff. Tulungan na kami met. Tapno mabalin mi nga dauluan kan pagserbian dagiti anak mo. Nadaan iti puso anaayat ken napakumbaba. Wapo, dawat ko kan ka. Patib ka rin kaditi pamati mi. Tapong uray no nyaman ti bagyong may kana kami. San kami man ano? San kami agpunto? San kami kapumanaw? Tudi ket balin mi kadilang tagtakder asi bibilag aging nga umay ka. Tinagan mo Kristo daytoy kararag kan pakikaasimi. Amen kan amen.
Nawatag man kada ko'y kakabsat, kas bendisyonan tayo ti maysa kan maysa. Mabilin ka di nga, sa gidan nyo, ano ipatayo, ti imayo, iti adata asidagyo. And release blessing to each other. Ayan, dito ka iho. Kaasi kamot kag may sa awan timang bendisyon ken kadita. Kakabsat, nangigan tayo ti mensahe ti Apo. Sapay ta ti Apo, pabilga na tayo, kas iti kunana kay tadalan, nga anyaman ti mapasamak, maispalto may salakan tanto. Sapay tayong umay ni Kristo, maduktalan na tayo, masangpatan na tayo, as si bibilag. Itakarod, let's declare the blessing to one another. Di bendisyon ti Diyos eterna ken ka, para burna eterna't familyam. Di masakbayam, tawidan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon eterna. Itet na tunggal lumay ka, itet na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati pusong, bendisyon ti Apo. Di bendisyon ti Diyos itet na anak mo, para burna itet na ap-apo. Masakbayam, tawidan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon eterna. And can you please say, God bless you. Tinagan Tama, Tinakan Espiritu Santo. Amen. Ken amen. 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 Palakpakan tayo man na po, Diyos.